Halo semuanya, balik lagi bareng aku Erlangga. Kita bakal bahas yaitu mengenai informasi obat batuk kering. Yang pertama, apa itu batuk? Jadi batuk itu merupakan istilah medis yang disebut dengan batuk non-produktif. Artinya batuk kering merupakan refleks untuk mengeluarkan benda asing tanpa bantuan lendir atau dahak yang dihasilkan. Jenis batuk disertai misalnya rasa gatal, perih di tenggorokan, disertai iritasi juga pada saluran pernafasan. Nah, ada beberapa hal penyebab batuk yaitu seperti asma, kebiasaan merokok, polusi, atau naiknya isi asam lambung atau kita kenal juga dengan GERD. Ini informasi obat batuk kering yaitu Sanadril DMP yang mengandung zat aktif dextromethorphan, difenidramin HCl, amonia klorid, natrium sitrat, dan mentol. Obat ini digunakan untuk mengatasi batuk yang tidak berdahak yang disebabkan karena alergi. Obat ini mengandung komposisi yaitu per 5 ml dextromethorphan HBr 10 mg, diphenhidramin HCl 12,5 mg, amonia klorid 100 mg, natrium sitrat 50 mg, mentol 1 mg. Dosis dewasa dikonsumsi 3 kali sehari 1 sendok takar, sedangkan anak-anak usia 6-12 tahun yaitu 3 kali sehari 1 sendok takar atau 5 ml. Obat ini dapat dikonsumsi yaitu sesudah makan. Obat ini dikontraindikasikan kepada orang yang hipersensitivitas atau alergi terhadap komponen obat ini, baik ibu hamil dan menyusui. Jadi sebelum mengonsumsi obat ini harus berkonsultasi kepada dokter maupun apoteker. Sedangkan untuk efek sampingnya sendiri yaitu dapat menyebabkan mengantuk, pusing, gangguan koordinasi, sekresi saluran pernafasan mengental, mulut kering, kejang, dan epilopiform yaitu dosis yang besar. Oke, cukup sekian pembahasan mengenai informasi dari obat batuk kering. Semoga bisa bermanfaat. See you, bye-bye.